State ascoltando il meglio di AQPP su M2O Non potevamo che metterci in completo e cravatta per parlare con il nostro Presidente della Repubblica In un paese devastato da vent'anni di governo di un nano sessuomane Solo un uomo può salvare la nazione Strappato dalla sua quotidianità E non mi toccare l'orghidea bianca della Cina che mancazze pezzi di mozze tonka Lui è il prescelto Mannaggia Maradona Lui è Edward Mani di forbice Lui è Megli Belè Lui è Giorgio Napolitano Che bella cosa La giornata è sola Che bella cosa In coppa all'uterrazzo Che bella cosa Sentir la primavera Senza nessuno che mi mischia il mozzo Presidente, dobbiamo chiamare la signora Merkel Perché sa, è stata ospite in Italia e non vi siete incontrati Mannaggia Maradona Ma io a quella panzona non dovrei nemmeno salutarla Che quella prima si abboffa alle nostre spalle E poi fa vedere che vuole dimagrire a Ischia Io quasi quasi chiamerei quel povero Crist che gli massaggiavo culo tutti i giorni Che schifo Se ci penso Mo mi rimetto pure la colazione pasquale Ma presidente Si ricordi che non può esimersi E' il capo dello stato Mannaggia Pele, Zic, Platini e Matteus Tutti insieme Ma io volevo fare il capo dello stadio Non dello stato Che per colpa di chi lo fesse Che ha capito male Mo sto qua Invece che al San Paolo Nella curva B Oh presidente La prego Chiami subito Che sa quanto i tedeschi odino i ritardi Pura E questa balenottera va a Ischia Nel mio territorio E mo mi rombo pure Hai sentito? Ho detto mo la piatta la giaccina Ma bo Facciamo sto numero Che se no poi è nervosa E quella mangia E se è nervosa Mangia poi ingrassa E torna a Ischia La balenottera No, basta Quattro, tre Quattro, tre Eh Quattro, tre Quattro, tre Tre A due Tre A uno Due A zero Tiè La balena Hai sentito? Tante che ella non capisce Non parla italiana Carissima Carissima Merda Chella Ti volevo salutare E fare i complimenti Perché col tuo grass Abbiamo risolto il problema Delle fogne di Ischia E poi Grazie ancora Per averci mandato Una tua foto Da smagrita Che quasi quasi Pensavo fossi Claudia Schiffer Invece purtroppo Eri tu Comunque Data la tua rinnovata Bellezza Io Presidente della Repubblica Giorgio Napolitano Di nome E di fatto Ti vedo proprio A fare la modella E d'accordo Con mia moglie Clio Ai prossimi Incontri Internazionali Ti chiameremo Come la modella Tedesca In tuo onore Ovvero Claudia Schiffer E ora Continuo pure a mangiare Come un hippopotame E grasso saluti Presidente Complimenti Che cattiveria Che acidità Che maschilismo E' stato zitto Roccoco Anzi Preparo Videoregistratura Che mo Ha la fascia Della Merkel Mi vede il film Io sto con gli hippopotame E mi faccio Due grasse risate Ha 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 E me due E me due E me due E me due E me due